Hey, what's up guys? Welcome back again with a new video. Inde rimchaksoa sakantikon channel-ona gitalgipa video-ona. Inde da·alni video-o an·ching Play Store-ni mingbri tricks-ko niangskana, jeran bilongen ga·sugipa tricks ong·a mo. Ianike nangchongmotgipa setting-ko an·ching niangskana mo, indegimin Play Store-ora maindake dakgipa nangchongmotgipa setting donga, indegimin anga na·songna da·al ia video-o mesokatgen mo. Indegimin video bilongen interesting ripengrang, indegimin angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro nikenggipa bell icon-koba press ka·bo, jedakode indakgipa video notification-rangko man·sona gita jen somoio anga video upload ka·a mo. Indegimin ripengrang, without wasting of time, chale video-ko suru karte hain. Indegimin ripengrang, na·a ia tricks-ko apply ka·nade simply na·songa an·tangni Play Store-ko open ka·bo. Da·o anga Play Store-ko open ka·na. Iano na·song nikenga angni Play Store, indegimin ia Play Store-ko open ka·bo ripengrang. Indegimin Play Store-ko open ka·a ja·man na·a mamingba dakna nangja ripengrang, simply na·song ia three line-o na·song click ka·bo. Three line-o click ka·an ja·man na·songna anga first-gipa setting-ko mesokatna. Indegimin mingbri setting-ko anga na·songna mesokatgen. Indegimin first-gipa setting-ko anga na·songna mesokatna, indegimin My App versus Game. Iano na·song click ka·bo. Iano click ka·on na·songna indake interface ong·gen, indegimin na·songni application update-na baita donga iako mesokgen. Uni ja·mano simply na·song library-o click ka·bo. Library-o click ka·an ja·man na·songna iano chu·gimik nang·ni application install ka·eming, baitana na·a application-ko install ka·aha, Play Store-oniko install ka·eming uninstall ka·aha. Ua chu·gimikko na·song iano nikgen. Nang·ni mobile jakkalchengaoni na·song baita application-rangko Play Store-oniko install ka·eming uninstall ka·pilaha, urangko na·song chu·gimikko nikgen, na·a nang·ni mobile-o uninstall ka·genchimoba mo. Ia Play Store-oniko install ka·eming uninstall ka·gipa chu·gimikkon na·song nikgen, na·songni mobile-o install ong·e dongjaoba iano chu·gimik record na·songni donga mo. Indegimin bilongen interesting aro ga·sugipa setting ripengrang, ian ong·a number 1 setting. Indegimin da·o an·ching re·na number 2 setting-chi. Indegimin number 2 setting-o na·song jakkalnade simply na·song ia three line-on da·oba click ka·bo. Three line-o click ka·an ja·man na·song ia setting-o nikenga na·song. Ia setting-o click ka·bo ripengrang, indegimin setting-o click ka·an ja·man na·song iano nikenga auto update apps. Chong·motan ripengrang, ia auto update apps dakgipa na·songni iano indake donggen, over any network-o na·songna donggen, indegimin na·song ianosa donbone ripengrang, don't auto update apps. Indegimin iano setting ka·e dona ja·man an·chingni mai dakgenna, an·chingni mobile-o basakobade an·tangtangan data consume ong·a ba battery-rang consume ong·a mo. Indegimin an·chingni battery ba data-rang an·tangari bon·a, uko an·ching ma·sija mo. Indegimin auto update ong·e dongaia mo ripengrang. Indegimin an·chingni application-rang jen somoio an·chingni network man·gen, unon an·ching jeko aganode over any network-o dona ong·a ong·ode na·songni application-ni update ka·ani somoi soka ong·a ong·ode unon an·tangari update ong·gnok mo. Indegimin nang·ni battery ba aro nang·ni data ba consume ong·gnok. Indegimin na·ade chanchigen maidake an·tangari indake bon·a ineming mo. Indegimin iano setting ka·an ja·man na·songni application an·tangari update ong·jawa mo. Indegimin iano ong·a number 2 setting ripengrang. Indegimin da·o an·ching re·na number 3 setting-chi. Indegimin number 3 setting-naba na·a ia three line-on click ka·bo. Uni ja·mano na·song ia setting-on click ka·bo ripengrang. Setting-o click ka·an ja·man na·song ia notification nikenga, ia notification-o click ka·bo. Indegimin ia ge·gnikon off dake na·song donbone. Je somoioba na·song Play Store-ona re·baeming ia ge·gniko off ka·e donbo. Indegimin ia Play Store-ko off ka·e donani labara mai ong·gen, da·o anga na·songna aganatskana. Indegimin jeko aganode nang·ni application Play Store-onikoba nang·ni mobile-o dongenggipa an·tangari nang·na notification show ka·a mo, nang·ni mobile indake notification bar-o show ka·a update ka·china mo. Indegimin na·a paresan jeko aganode maiba mangmenge chakpila mo. Indegimin iako off ka·a ja·man an·chingni application-rang update ka·china nang·na notification show ka·jawa maming saloba mo. Indegimin ian ong·a number 3 jeko aganode tricks. Indegimin ripengrang da·o an·ching re·na number 4 tricks-chi, jean ong·a bilongen interesting aro amazing, jeko aganode ga·subatgipa tricks. Indegimin number 4 tricks-an ong·a parent control. Na·song iako jakkalnaban simply na·songni Play Store-ko open ka·an ja·man na·song three line-o click ka·bo. Three line-o click ka·an ja·man na·a ia setting-o click ka·bo. Setting-o click ka·an ja·man na·song iano parent control nikgen, ka·machi swipe ka·o, jeko aganode scroll down ka·o. Uni ja·mano na·songna iade off ka·e donggen, na·songnade indake off ong·e donggen ripengrang. Indegimin na·song iako on ka·nade na·song password on·na nanggen ne ripengrang. Indegimin iano na·song nikenga mo, da·o off ong·aha. Indegimin iako on ka·e ra·chengbo, jekoba na·a nang·ni ge·sa bi·sako secure ka·na skangode mo ba je mandekoba na·song nang·na chongipa ba nang·ni jong adako na·song secure ka·na skangode simply na·song iano nang·ni password jekoba na·song dial ka·bo, uni ja·mano re-enter ka·china aganenga, da·oba dial ka·bo, uni ja·mano na·song iano nikenga mo. Ia apps, ia film, ia music mo, indakeming iano na·song indirake click ka·bo, click ka·an ja·man na·songna indirake interface ong·gen ripengrang ne, indakeming iano na·song nikenga, baita bilsioni baita bilsiona na·song select ka·na ska na·songni ge·sa bi·sako mo. Simply na·song 16 ong·ode 16 ba maiba 18 ong·ode 18 na·song iano choose ka·eming na·song iano save dakatbo, save ka·atan ja·man jeko aganode bini age years old-ni krisa jeko aganode bini bilsi krisa jekoba bia ia apps a game-o search ka·bo ua bini bilsini krisa depend ka·eming bina application show ka·gen ne, indakeming ia game aro music-oban apsan process ripengrang ne, indakeming bilongen interesting aro secure ka·na man·gen an·ching ge·sa bi·sarangko mo. Ia application-ko set ka·atan ja·man jeko agano ia setting-ko ka·a ja·man mo, indakeming iano ong·a number 4 tricks ripengrang, indakeming iasan ripengrang da·alni video-de, video-ko namen ka·ode like, share, comment ka·bo aro angni channel gital channel-ko subscribe ka·bo mo. De, indide mitela.